Kemu mate mushroom kecho pen pangpho keso. Womulangso food poison along expire tang ahormu kedep ponlo. Nina Timungpi keso kachelangji aphan KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kerap kachohang. ASDC Bokajan District Committee ahin pen jakong chepherang amei kapadopo. Nanglitum kemu mate mushroom choma? Jongsi nanglitum kemu mate mushroom cho pulote kachere akenangsot. Nanglitum kecho akemu aphan chini pame ma kecho? Sonsi West Karbi Anglong arlo Kheroni thana kaparlo Jengkha Chengbong amang arong along edonvet ahem pen kemu mate mushroom kecho pen bangpho kesung kephun. Labangso akemu nok ajo akemu mate muplong kecho pensi kesung kepho puta alanglitum pen than pachini. Bangso akemu chodet pen aning apok kedam pen tongsekot pen Kheroni Model Hospital along an vandet. Labangso aphi Kheroni Model Hospital along doctor kave, dovai kave pen chenglok ason ason akesung chetong nang. Lasi Kheroni Model Hospital ahin pen prapjin pen ason ason avarsai kedo adim along an mate Diphu Medical College Hospital along an refer pipondet. Labangso akemu kecho pen kangrivek atum amen ke lapuson helo. Basapi Ronghangpi arta ningkan 70, Romir Timungpi arta ningkan 70, Homsera Inglengpi arta ningkan 30, Longbir Timung arta ningkan 80, Rukasen Timung arta ningkan 5. Lapen non amat ke Kheroni Model Hospital alongsi se langponbomlo. Lapen doctor pen pachini ateng ke kemu kecho henlo kasiksak nai akeso lo athe menmen labangso akeso aphan se langpon un-e puta pachinipon. Tangte alanglitum aphan pherangke atum karjupon alamthe arju-iktha. Latum bang kadokave ta chohur kemu Kanang le live kecho pensi latum ahan tunlo, hanserong pensi tun pu. Amat latum kecho pen action abang ke dukhi to. Kechovek abang ke muplong si cholo. Oh, muplong lo. Mate plong along kang vang malai. Te plong along mane nok ajo son te plong so do mati. Lason alongsi kephu dam tang. Ma bang an bang bini. Latum bangpho bak dolo. Sarpi, lapen amunpi, lapen asomar aki mane bangthom. Amen chini ni. Amen chini. Amen chini. Hala sarpi abang ke Basapi Ronghangpi pulo. Lapen hala amunpi abang ke Homsera Inglengpi pulo. Lapen asopo abang ke inut abang ke Rukasen. Inut abang ke Longbir. Lapen arloso so amen abang ke neli ta panining do-vedetlo, Romir. Ila pura. Timungpi. Lapen hala pinso atum abang Timung le. Arloso atum abang ke hala arloso abang ke. Pila munpi atum abang ke Inglengpi lo. Lapen non pila te doctor pu? Doctor atum kipu abang ke lason lo, ladak ke mushroom kecho atum an abang ke Diphu si mane refer po. Ma ladak ke kelang asystematic ta haladak si ong muchot lo. Kejoi pen chelang longpo pusi doctor atum abang ke nangkepudun. Lapen non konane ka-refer ke? Non latum aphan ka-refer binong ke Diphu Medical College lo. La kecho pen angthek kopilo nangkeklang? Kecho pen angthek nangkeklang abang ke lalo, aning vang varet lo, aning vang varet lo kadokave ta. Lapen sarpi abang ke aphisi reaction dodunlo. Lapen non abang ke aning vang an vanglo, lapen pu ne latrine pen ta avi kevang system an dolo. Acha, lapuson akemu kecho pen penang kesung kepho penang Karbi atum ba penang Karbi Anglong lason chethang klup dolo. Lasi laso aphuthak nangli ahin pen pilo message pi? Neli kipuji abang ke lason lo. Mane chini hak akemu pusitame karat atum aphan neli kechori puta neli kepudun varet ta thekthedetlo. Muthe la nanglitum pini ladak nanglitum chutai ahongjai along pen abang ke kadokave atum ta chini hak pusitame kecho abang chere chet asonte me parpo. Mesenji, koyat abang lo. Kadokave aphan ta. Monit pirthe kache along kesung nei mate keheno nei ason lapen keduk kephrap nei lake keso henlo. Okpran jongsi mesen pulote jonghe le duk sitame an han kecholongle chot ke thangthe. Sonsi Manja Kehai Bey arong amekar Bisnu Teron achor Mina Timungpi amek kave pen lapen apok atum akeso kachelangji aphan Karbi Anglong Autonomous Council kachari kejapon aning kemenei lapen rat aphan kachinghon nei abangphu Doctor Tuliram Ronghang aphan Mina Timungpi achor Bisnu Teron ahin pen kerap kachohangpon. Lapen Mina Timungpi asarpi sarbura pen CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan nangrap vek tha pu kachiningripon. Manja pen Kiran Hanse report, North East Prime News. La alanglitum kehoi atum along kerap kachohangji pusi neli kamatha. Lasi neli sopi kerengno theklo jon bak dolo. Lasi nelitum Karbi aron ta chelangbomlo. Mane hala mondir ta nelitum cheponlo, chelangnamlo. Ta pame thekthedetlo. Lasi nanglitum along akerap nangchohangji pusi neli ahin pen ke lasi lamthe nang keningjedun iklo sir. Lasi nanglitum akerap, nanglitum thekji mane pusi neli chelang an chelang setame nelitum ta chelang imo avedetlo. Lasi nangliphan nangchongri, nangliphan nangchoningri. Akeso pi akeso lo ne? Akeso ke apok adum ke kedo. Lokote ako ekta ke amek kave. Lahai helo. Lasi neli ahin pen keningje ta lapon avelo. Chelang-i akhorsa ta cholong-ikthedet ma nelitum ke nanglitum alongsi akerap nangchohang. Lapon avelo. Keso chelang aphan lasi yo. Pini la CEM Tuliram Ronghang aphan kerap kachohang ko ya le. Pen hala Mohon Tisso aphan ta kerap kachohang ko ya le. Ene pi akeso lo ne? Keso abang la apok adum thur au ya ya lo, anke kesri stroke pu ya lo, anke mondir ta chelanglo. Pini Arleng aron ta si karkli nei anta karkli laplo. Lasi non abang ke kachelangji avarsai aphansi avi thudetlo. Ya lo. Keso abang amen pilo ne? Mina Timungpi. Intor ni pala sota. Chiklo jon bak dopo. Si kechelang amen pale-iklo. Si kechelang hem abang pale-ik lang. Kacholong thekthe pen amat honda abang pale-ik endela. Nangli men ke? Sunil Teron. Nangli rong ke? Kehai Bey. Nanglitum kulat along ingti, jangthu, biscuit lapen package kecho ahormu haihui chonam ma? Jongsi nanglitum kulat along ason ason kachonam ahut arni kepartang mate expire tang ma, expire tangte ma pu langlang ma? Jongsi nanglitum langle pulote langvek nangji. Jongsi nanglitum langle pulote kecho pen ok pran an aphanta henodakji, lasi kecho ahormu pu kali kachonam along arni kepartanglo ma pu haihui ta nanglitum kulat ahemphu aphan arju nangji. Jongsi nanglitum aphan expire tang nanglodun rong pulote nangli kecho pen ok pran henodak tahai, lasi kulat haihui along kachonam ta kelang parsik kenangsot. Sonsi Vosik niphai 7 arni KSA, KATSSA lapen pherangke abitung pen chelangpet pen Vomulangso Food Point kulat kebi atum along pen a-date kepartang mate expire tang biscuit kejor kenep ponlo. Bangso a-date kepartang a-biscuit kejor akulat atum amen lake Probin Kumar, Babul Biswas lapen Sunil Kumar Biswas atum pusi pangthekpo. Lapen labangso abirta arjulongsi Borpathar raikom saikhi atum aphan birta pipen adim along an van pen sai cheklem. Deopani pen Wilson Teron report, North East Prime News. আপোনাৰ নাম কওকচোন। বাবুল বিশ্বাস। বাবুল, ঘৰটো? ঘৰটো ইয়াতে। এই দোকানৰ মালিক আপুনি হয় ন? হয়। আচ্ছা, এক্সপায়াৰ বিস্কুটবিলাক আপুনি কিহৰ কাৰণে বিক্ৰী কৰি আছে? বিক্ৰী মানে মই দোকান 2 মহিনা নিচিনা বন্ধ আছিলে। पिताजी गुजर गया था, इसके बाद তোমাৰ father in law गुजर गया था। দোকান চেক কৰিবলৈ পৰা নাই, এতিয়া চেক কৰি কৰি ওলাই আছো। কি চেক কৰি আছে? তো বিস্কুট চিস্কুট লগা টাইমতো চেক কৰি কৰি লগাই আছো। থাকি গ'ল অলপ, যোনটো মই চাহ, মানুহক দেৱা টাইমতো চাই কিনি দিয়ে, এক্সপায়াৰটো নিদিয়ে। আৰু এতিয়া কি ক'ব? কি ক'ম ছাৰ, এইটোতো পাইছে, এইটো ভুল আছে, মই চেক কৰি আছো। কেলে চেক কৰিছে নে? কেলে চেক কৰা নাই আপুনি? নাই। নহয়, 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 আপুনি কেলে চেক কৰা নাই? কৰি আছো। নহয়, কেলে চেক কৰা নাই? নাই, নাই, কেলে থাকিছে? আপুনি চেক কৰিলে এইটো নাথাকিব তো। গম পাইতো ন? হয়। এইটো এক্সপায়াৰ ডেট হ'লে হয়, হয়। মানুহৰ বেমাৰ হ'ব। মই, মানে, ময়ো থকা নাই, আমি 2 মাহ নিচিনা থকা নাই কাৰণে মই চাবলৈ পৰা নাই। মই এতিয়া আহিছোঁ দোকানত, মই চেক কৰি কৰি লগাই আছোঁ, যোনটো ওলাই আছে এইটো মই চাইড কৰি দি আছোঁ। কি চেক কৰি, এতিয়া বিস্কুটবিলাক আপুনি যিটো চেক কৰিছে, এতিয়া বিস্কুট এতিয়া বৰ্তমান ইয়াত আছে নহয়? আছে, আছে। তো কিহৰ কাৰণে? মই কালি আহিছোঁ, সঁচাকৈ কালি আহিছোঁ মই। আপোনাৰতো ঘৰত নাই হ'লে এইটো দোকানটো খুলি আছে, আমি সেইটো দোকান এইটো এইফালে খোলা ৰাস্তাটো সদায় আহি থাকে, লগা আমি টাইমত দেখি আছোঁ দোকানটো খুলি আছে। দোকানটো আপুনি খোলা আছে। নাথাকিব পাৰে, আপুনি ঘৰ মানুহটো খুলি আছে ন? ষ্টাফখন আছিলে, তাইখন পাৰা নাই, তাইখন পাৰা নাই, ওলাবলৈ পাৰা নাই। মই খুলি আছোঁ, ওলাই আছোঁ, চেক কৰি আছোঁ, মই ট্ৰাই কৰি আছোঁ এইবিলাক চাইড কৰিবলৈ। নহ'লেতো ইমান বেছি হৈ গ'ল ন এতিয়া, একটা দুটা একটা দুটা নহয়, ইমান আছে তো, কি আপুনি হ'ব পাৰে ছাৰ। মই কি হ'ব পাৰে, হা? কি হ'ব পাৰে মানে কি? হ'ব পাৰে মানে? থাকিব পাৰে। দোকানটো বন্ধ আছিলে না, তাৰ কাৰণে হ'ব পাৰে। আপোনাৰ ট্ৰেডিং লাইচেন্স আছে নে নাই? নাই, ট্ৰেডিং লাইচেন্স নাই। ট্ৰেডিং কেইবছৰ হৈছে দোকান কিবাটো? 2 বছৰমান হ'ল। ক'ত 2 বছৰ? মিছা কথা নকবি, সঁচা 2 বছৰ নহয় দেই। 2 বছৰ নহয়, আপুনি সঁচা কথা কওক। মোৰ পৰাতো 2 নহয়, বছৰ। সঁচা কথা কওক। সঁচাই কৈ আছোঁ ছাৰ। সঁচাই কৈ আছোঁ। সুধি চাওক, হোটেলতো সুধি চাওক। ট্ৰেডিং লাইচেন্স বনাইছে নে বনাই নাই? বনা নাই, বনাবলৈ দিছে। কিয় বনা নাই? কাৰ কাৰণে দিছে? নাই, বনাবলৈ দিছে। নহয়, কাৰ কাৰণে দিছে? মোৰ কাৰণে ট্ৰেড লাইচেন্স বনাবলৈ দিছে। বনাবলৈ কাৰ কাৰণে বনাবলৈ দিছে? বুজা নাই কথাটো। আপুনি বনাব? মই মাটি মালিকত দিছোঁ, তাত দিছোঁ। কোন? মাটি মালিক নাম কোন হয়? মাটি মালিক? মাই আছাম। মাই আছাম। দোকান সদায় খোলা আছে ন? দোকানটো ষ্টাফ এনেকা দি আছে নেকি? কাষ্টমাৰ কাৰণে নাই, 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 কিবা নিদিয়ে, দি আছে নেকি? কাষ্টমাৰ নিদিয়ে। নিদিয়ে হ'লে কেলে আছে ইয়াতে? আৰু আজি আমি দেখি পাইছে একটাও নহয়, দুইটা নহয়, বহুত ওলাইছে, কিবা আছে। মই চেষ্টা কৰিম, 100% চেষ্টা কৰিম মই চব উলিয়াবলৈ। মই থকা নাই কাৰণে মই দুটা এক্সিডেণ্ট হৈছে ঘৰত, দুটা এক্সিডেণ্ট হোৱাৰ কাৰণে মই থাকিব পৰা নাই, মই উলিয়াব পৰা নাই। সেইটো কাৰণে মই এতিয়া চেষ্টা কৰি আছোঁ একদম 100% উলিয়াবলৈ। সেইটো নাৰাখিম। আপুনি চেক কৰিলে এনেকাতো নাথাকিব তো। এতিয়া আপুনি চেক কৰা নাই কাৰণে এনেকা থাকে। কাষ্টমাৰ আপুনি এনেকা দিছে। দাদা, মই কালি আহিছোঁ। এক্সপায়াৰটো একদিন নহয়, 2 দিন নহয়, এইটো, যোৱা বছৰ কেইবাও যোৱা বছৰ বস্তুও আছে ইয়াতে। মই চেক কৰিবলৈ পৰা নাই, কৈ আছোঁ। কালি 2 মহিনা পাছত আহিছোঁ মই। ইমানটো পাৰিব আপোনাৰ, যোৱা বছৰ যদি চেষ্টা কৰি আছোঁ, এইটো ঠিক, এইটো আছে, মই ষ্টাফবিলাকৰ গলতি আছে, এইটো ওলাব পৰা নাই। মই চেষ্টা কৰি আছোঁ উলিয়াবলৈ। চেক কৰি আছোঁ, মই চেক কৰি কৰি উলিয়াই আছোঁ। খালি কালি আহিছোঁ মই। দুটা এক্সিডেণ্ট, দুটা এক্সিডেণ্ট হৈছে মোৰ ঘৰৰ কাৰণে, মই 2 মাহ থকা নাই। Sarupathar constituency number Adarsh Community Hall along porphai 27 apor ASDC, BDC atum pen ASDC jakong chepharang amei kapadopon amei along mei charipon Kamal Sing Bey, meiphu ASDC, BDC ahin pensi mei charipon. Lapen amei along manpeng aluhi atum chetongdun lake ex CEM KAAC Jotson Bey, AGS, ASDC CC, ex EM KAAC Singnot Kro, Finance Secretary ASDC CC, ex EM KAAC Sona Sing Terang, meiphu ASDC CC lapen Sanjay Killing AGS ASDC Central Committee lapen penang an manpeng kedo atum chetongdun. Sarupathar havar arat atum pen ASDC asong amahang kethek pen pini arni an kopisi kemanlo ma pu ahaihui chethan chimum. ASDC asong lake Hemprek kehang asong Article 244A Indian Constitution aron alo along ketok ang kedokok ajok chun cheteke jut un-elo pu haihui chethan cheparepo. Lapen kedamtang 17th May 2025 arni ASDC 40th Foundation Day katalon amei ahut KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen MP Amarsing Tisso atum pen chetongdunsi ASDC asong akemang aphuthak Article 244A kapachundunji aphan Assam CEM Dr. Himanta Biswa Sarma aphan kapachetongdamji aphan lamchak chipikanglo pu mei along lamthe jaitekangsi mei ingsamjin pen mei pachunpo. Bey High School adung lo dak community hall along nelitum. Ladak ASDC hisap pen abangke Autonomous State Demand Committee pu asong hisap pen Bokolia District Committee pu dak asong ja atum pen amei si dak nelitum dolin, Bokajan District Committee pu amei abang si dak kedo. Lasi dak laso amei pado nangkok abangke Isi abangke kedamtang tarik 17 arni anu chiklo nelitum ASDC amahang kethek arni pu talon, si hadak abangke kaprek kaprek asong aphan ta hang lapen CEM, MP akehai atum aphan, MLA akehai atum aphan ta hang. Lasi laso alam pen ASDC aphan penang an atum, ajahak atum do atum kali seta isi hini asong isi ke hala J.I. Kathar atum ba laso athak si ajahak isi pinu banghini atum nangningjedunlo. Atum ke BJP pensi klem rapet, but mane atum pensi klem rapet. Pi kam lo atum ke ASDC ke BJP dun-etlo ma, mate hadak nani si dun-etlo ma. Pu alam haihe si nangningjedunlo, laso alam kachepaklarji aphansi nelitum along along dam. Pini ke daklo, lasi laso alam abangke jasemet nelitum kipu abangke Hemprek kehang ke Karbi Anglong arat an kehang rapet nai. Inut banghini kehang longle. Alamthe ke ba long ta long tahai, longle ta longle tahai. Seta anuttin Karbi ta dak arpu dolo, adaito dolo, Hemprek kehang kapelongji aphan. Alamthe Karbi pu atum an abangke along prek kedam thekthelo. Daksi kedo. Delhi ta hem do tahai mene. Inut banghini hala ex MP, MP atum ke ha Delhi ta hem do, ha Guwahati ta hem do. Seta alangtum atirim taram kadokave pen aron ajutang chiklemji abangke dak Karbi Anglong. Lasi daksi kedoji apotsi MP, MLA, a CEM, a EM atum anta la Hemprek kehang nangcherap nangji. Nelitum ASDC ahin pen kipu abangke lahenlo. Lasi alangtum an hanglo. Nangtum BJP atum ta nangtum chechaklo ke. Nangtum ha Delhi a-leader atum asi keningjelo ke. Election hailo pulote netum ke mane Hemprek pipo pusi nangtum kipu ke. Laso apotsi nangtum ta Hemprek cherap nangpo, Hemprek kehang cherappo, Hemprek pelong nangpo. Te Hemprek longledet pulote itum akhei Karbi atum ke virdetpo.